Morning mga amigo. Dito kami sa Nagsulo. Si Boss J. Boss J, shout out Boss J. Amigo. Si amigo. Mga tisoy anglers. Sama-sama. Saan galing yan? Amigo, shout out. Shout out. Dito kami sa Nagsulo. Sa may court. Sabi mo, mas maganda yung stock eh. Pison mga amigo. Magaganda, maliliit pa yan eh. Bandami oh. Makalagay mo. Kaming isip. Ito. Hiwalay tayo. Ano ang lagay? Aga pa oh. Dami na. Balita, Jay. Wala pa. Ikaw hinahantay. Bigo! Dumating ka na eh. Baka sakali dumating ka na. Alin? Ay! Sala. Kala ko ba na wala? Pinagulad din. Na dalawang floater mo no. Ginamit na kasi itong motor ko eh. Sabi niya wala. Wala, pitik. Parang pinagmamadali ako eh. Pitik ng pitik. Ano ka lalim? Sahin mo migo. Maganda pa rin. Nakakahuli eh. Nasa nagamit naman yun eh. Kaya bigay ni Daniel sa akin na blue. Marami hinuli. Dami nang hinuli. Nakailan sabi eh. Ay, nung hinuli ka na lang. Pag Di ba umaga daw kagatan? Sabi ni Orly. hindi pa nakakapasok na. Harap ng lambat eh. May hara nga eh. Harap ba? Nakita na naman kasi gano'n. Sa hindi mo namuhuli. Yun oh. Yun oh. Ay. Oh, nakadali na nito. Sala. Kas na amigo. 1-0. Bulate. Lunok baga. Lunok ka. Lunok. Ayan o. First cast na amigo. Yarang eh. Ayan nga. Napaganda pa. Napaganda pa nga siya. Ito. Ayan. Oh, boss. Sarado nga yung tindahan. Magabi ko lang na ay talaga ako. Duman. Wala ka naman manok ah. Sinagat lang, BSM, wala pa yun, pasarapin mo din. Wala pa rin. Pasarapin mo din yung kagat sa BSM. Pagulog ko ba? Hindi ka kapit. Makapagkape na tayo.
Ubos yan, Boss J. Mamaya, BSF mo. Makagat sa BSF. Uy. Busog na agad. Ano lang, konting lubog lang. Galaw-galaw lang. Ah. Oh, amigo! Ah, Rosario Anglers. Ba, pumisto na. Pumisto ka na, amigo. Ano, amigo? Pumisto na. Ano, ayos ba yung inuman? Ang sarap eh. Ayos. May kagat na ba, amigo? Pero na. Ba, gusto mong bumili ng BSF dito, oh. Kahit 50, BSF ang kinakagat. Hindi ba bulate? May bulate rin. Ayungin. Ha? Oh. Oh, yun, oh. Ah. Ito, 0. Ito, 0. Ayos. Oo, orag to. Harvest to migo nung nakaraan linggo eh. Puro mamaw, apaw dito. Sabitan lang. Oo, ano, lapad oh. Ilinubog eh. Sabit lang oh. Ang liit ng sabit ito, buti na tangay ko po. Tas na. Yan oh, laki. Iangat mo. Oh, yan oh, diba? Ayos oh. Bulate. Burati lang. Burati lang. Burati lang sa kalam. Sa Kalaw. Dito tayo. Dito isda eh. Dito. Ulitin mo pa. Sige pa. Meron na. Salita na. No. Ano nakis na yan? Kahulihan tuloy. O yan o. Ito ah. Sala. Dami. Wala na naman, pangalawa na yung amigo. Sayang. Atleta yan eh. Laki paid yan. Sige pa. Oo, sabihin mo eh. Yun o. Yun o. Bulate. Yun o, karpa. Karpita. Ayos talaga. Oo. Kumagat. Sa bulate. Makagat naman talaga yun. Ah, kumakagat talaga. Karpa, makagat. Ayos, karpita. Bulati nga rin. Oo. Lap lang ako nga. Bulatiin na natin. Karpita. Ayos.
Karpita. Ayun na, okay na to. Isang malaki. Ayos. Isa pa. Sige. Kunin mo. Sige, para malaman. Ay, maliit. Inangat, oh. Maliit. Laki ng pain yan eh. Malalim nga. Oh, yun oh. Oh. Yun oh. Panalok, panalok. Oh, malaki ba? Yun oh. Balik, balik dito, balik. Oh. Dito, balik dito. Nagagat na. Ano to? Ayun oh. Taki, huli ni amigo. Nagaling oh. Ayos, amigo. Ayos. Chamba na naman. Ayos. Oh, sabay-sabay oh. Dala-dala piling dalawa. Lain mo lang. Lain mo lang. Lain mo lang. Hindi mo lang kukontra. Oh, yan. Wala kita oh. Tilapia. Sige, lumong pa. Sige. Bitawan eh. Yun. Ugal din. Malaki. Ayos. Okay na yan. Ayos oh. Okay na to. Kulang mo lang. Yes. Kulang mo lang. Titigil. Binigyak na eh. Oo nga. Ganda na pangitain ni amigo. Diyan lang niya sa gilid. Lalim po. Laliman. Yun oh. Ang maliliit. Pwede na yan, pandaing. Ah, kinakagat na naman oh. Lubog mo. Para may pang-ulam. Sabi na, sala. Sala, sala. Ay, si amigo oh. Kabike lang yan. Galing pa yan ng... Galing ka Taytay? Ah, Kainta. Oh, yan. Nandiyan si ano amigong ano? Sino? Si Sinalasing. Nandiyan? Nakabike din? Nakamotor. Nakamotor. Agat naman eh. Kinagat nga oh. Yungin. Mahila-hili. Oh. Pinuputol-putol niya. Nakachani. Oo, sinachani. Ano naman niya? Dalawa eh. Ano Oh. naman niyang galaw ng bloater mo na. Yam mo lang po. Puro water lily na doon? Open naman. Ah, open. Mainit nga lang. Saan? Walang kagat. Open sa lahat. Walang kagat. Yung Amigo Silso. Salat na amigo. Sawi na naman, sawi. Sabi na naman daw. Ano, unti na lang. Si Alisa na yung iba. Kagat dito ayungin. May malaki dyan.
Ayun oh, may huli si Boss J. Boss J, laki ba? Ayun oh, karpa rin, karpa. Oh, karpa, may go. Balagbag. Oh, si Boss J yan. Amigo. Ayos. Kinakagat na. Okay pala. Laki na huli ni Amigo. Oh. Lapad. Ilang finger yan, Amigo. Lapad oh. Ganyan yung nadali ko kanina eh. Ganyan? Oo. Ba, laki oh. Meron pa dyan. Kapatid natin. Uulin ko yung mga 2 kilo. Oo. Amigo, saan na? Malalo. Ay, malalo po. Iyan o. Angat na. Angat na. Ayos. Laki, Amigo. Laki. Samba na naman, amigo. Tsamba na naman. Wala ibang tsamba, Amigo. Laki o. Ayos. Dami na pala eh. Oh. Dami na pala yan. Ilan na yan? Boundary na. Boundary na. Oh. Sulit ang biyahe ni Amigo. Di pa tayo nakakabawi. Kasilso. Wala eh. Asikaso. Wala eh. Tumakik kanina eh. Malaking tilapia eh. Wala na. Sug mo noy, yan para di maapakan. Ano, yan, oh, ano mo yun. Yun oh. Kagata na. Dalawa. Dalawa. Ang ganyan na namin. Ayos. Bukya pa ako eh. Ayos oh. Amigo oh. Dalawa yan. Ayos. Ulos. Ayan na. Ayan na, Amigo. Yan. Tara na. Yan. Amigo, yung ano mapakambali, Amigo. Amigo. Ayun oh. Makambali. Yung. Yun. Ah. Saka dyan. Tara na. Out mula sa pamimiwas. Ano? Sinungan, lumakas ang ulan. Yun mga amigo. Uwi na. Ayan si Kasilso. Ayan si Boss J. Ayan ito si Anglers. Yun. Hindi pinalad. Si amigo, daming huli nito eh. Ayan. Daming huli ni amigo. Yun. Ayos. Ilang piraso yan amigo? 7? Ito akin, 4 lang. Okay na yan. Ayos, Migo. Uwi na. Ang dami, Migo.